basic conversation ပဲအဲ့လိုပေါ့ပြောရမယ့်ဟာလေးတွေပဲအတန်းတွက်လေးတိုင်ပေးမယ်အတန်းတွက်လေးတိုင်ပေးခြင်းနဲ့ပြီးတော့နည်းနည်းတချို့မသိရလေးအရင်လေးရောမသိရလေးရှိရင်ပြန်မေးခြင်းလားရှိရင်ပြန်မေးလို့ရအောင်ပေါ့နော်ပြီးတော့test ဖြေမယ်ပေါ့ဒီနေ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီဟာတွေတင်ပြီးသွားလို့ရှိရင် test ဖြေမယ်အဲ့ဟာပါပဲကျန်တဲ့ဟာတော့အထွေထူးသိမရှိပါဘူးအဲ့တော့စလိုက်မယ်နော်conversation မှာကျတော့ဒီဟာ greeting ဆိုတာကနှုတ်ဆက်လို့ရှိရင်ပေါ့ဘယ်လိုမျိုးနှုတ်ဆက်ရမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုပြောပြမှာပေါ့နော်ဒီ number 1 salut အဲ့ဟာကျတော့ hi နဲ့ပါပေါ့နော်တက်တာလို့လည်းပြောလို့ရတယ်hi လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့ hi သူတို့ရှိမှာ salut ဆိုတာကကျတော့တငယ်ချင်းတွေကိုပဲသုံးတဲ့အသုံးလုံးမျိုးပေါ့ရင်းနှီးရဲ့လူတွေကိုပဲသုံးတဲ့အခါမှာသုံးတယ်ပေါ့နော်လူကြီးလူမတွေကိုအဲ့လိုမျိုး salut ဆိုပြီးတော့တောင်းမပြောကြဘူးဒီမှာကျတော့ bonjour လို့ပဲပြောကြတယ်တော်တော်များတည့်ရလူရောတငယ်ချင်းရောရင်းနှီးရဲ့လူရောလူကြီးလူမရောအကုန်လုံးတော်တော်များ bonjour hello ပေါ့ဒါကြတော့ဟိုကကျတော့တက်တာလို့လည်းပြောရဲ salut hi လို့လည်းပြောရဲပေါ့နော် salut bonjour bonsoir ဆောနာပြောလိုက်တယ် bonsoir ဆို good evening မင်္ဂလာညနေခင်းပါပေါ့ bonsoir salut bonjour bonsoir salut bonjour bonsoir ပြမယ်နော်အဆင်ပြေလားအဆင်ပြေဆက်သွားမယ်ဒီဟာကျတော့ how are you ကိုအမေးဖြေပေါ့မေးရရဲ့ဘယ်လိုမေး how are you လို့မေးလို့ရှင်ဘယ်လိုပြန်ဖြေမလဲဆိုရဲ how asking and answer the question ပေါ့အဲ့ဟာကိုပြောမယ်ပေါ့နော် number 1မှာကျတော့ comment allez-vous ဒီဟာကျတော့ vous form ပေါ့အသက်ကြီးရဲ့သူတွေကိုလူကြီးသူမတွေကိုသုံးတဲ့အခါပေါ့ formal ပေါ့ formal language ပေါ့ formal တွေကိုသုံးတဲ့အခါမှာ vous form နဲ့သုံးတယ် comment allez-vous ဆိုပြီးတော့အားကျတော့ how are you လို့ပြောတာ how are you လို့ပြောဒီမှာcomment allez-vous မှာဒီ e နဲ့ r နဲ့ကိုဆက်ပြီးတော့ထွက်ရတယ်ပေါ့နော် comment allez-vous ဆိုပြီးတော့ထွက်တယ် comment allez-vous ဆိုပြီးတော့မထွက်ဘူး comment allez-vous ဆိုပြီးတော့ထွက်တယ်အားကျတော့ how are you comment allez-vous number 2ကကျတော့အဲ့ comment allez-vous ကိုပြန်ပြောရဟာပေါ့ très bien merci très ဆိုပြီးတော့အာတန်နဲ့ très ဆိုပြီးတော့ပြောမယ် merci très ဆိုပြီးတော့ très ဆိုပြီးတော့အဲ့လို très bien ဆိုပြီးတော့ merci ဆိုပြီးတော့ပြောမယ်အဲ့ကျ pretty good thanks ဆိုပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ရရပေါ့နော်ငါနေကောင်းပါရဲ့အဆင်ပြေပါရဲ့ merci ကကျ thanks ဆိုကျေးဇူးတင်ပါရဲ့ပေါ့ငါနေကောင်းတယ်ကျေးဇူးတင်တယ်အဲ့လိုပြောတာပေါ့နောက်တစ်ခုကကျတော့ et vous သူကပြန်မေးမယ် et vous မင်းရောဒီ vous ကျတော့ဟိုပါပေါ့formal language ပေါ့နေကောင်းလား formal လူကြီးလူမတွေကိုမင်းရောလို့မသုံးပေါ့ဘယ်လိုပြောလူကြီးလူမတွေပြောတဲ့အခါကျရင်နေကောင်းလားတင်ရောနေကောင်းလားပေါ့အဲ့လိုအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ပေါ့ et vous and you ဆိုပြီးတော့သုံးမယ် et vous and you ပေါ့နောက်တစ်ခုကကျတော့comment allez-vous လို့မမေးချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် comment ça va comment ça va WhatsApp ပေါ့ဒါကျတော့လေရင်းနှီးတဲ့သူတွေကိုပဲသုံးတာတော့ပဲကောင်းတယ်ပေါ့နော် comment ça va နောက်တစ်ခုကကျတော့ assez bien ငါနေကောင်းပါရဲ့ I'm alright pretty good ပေါ့တူတူပဲအဲ့ထွဲပြန်နေတူတူပဲနောက်တစ်ခုကကျတော့ ça va လို့ထွက်တယ်နော်ဒီဟာလည်းအဲ့လိုပဲဒီဆွမ်းနာ how are you နဲ့တူတူပဲ how is going သူကအမျိုးမျိုးသုံးနေတာပေါ့ဟို WhatsApp how is going အဲ့လိုအင်္ဂလိပ်မှာအဲ့လိုသုံးလို့ပဲ comment allez-vous comment ça va ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုသုံးတာအဲ့မှာ ça va ဆိုပြီးတော့ပြန်ပြောချင်လို့ရှိရင် ça va bien ဆိုပြီးတော့ I'm fine ဆိုပြီးတော့ပြန်ပြောတာပေါ့ ça va bien ဆိုပြီးတော့ပြန်ပြောရဲ
ça va bien ဆိုပြီး I'm fine ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ et toi မင်းရောအခါကျမှမင်းရောဆိုပြီးတော့ပြန်ပြီးလိုက်တာပေါ့မင်းရောနေကောင်းလားမင်းရောဆိုပြီးတော့ and you ဆိုပြီးတော့ပြန်ပြောရဲနောက်တစ်ခါအတန်ထပ်ပြမယ်နော် comment allez-vous comment allez-vous très bien merci et vous comment ça va assez bien ça va bien et toi အဲ့တော့စင်ပြေတာဒီမှာထွက်ပြရမှာရှိသေးလား နံပါတ်2လေးထွက်ပြရပါလား နံပါတ်2က très bien အဲ့လေချောင်းတန်နဲ့ပေါ့ très bien ဆိုပြီးတော့လေချောင်းတန်နဲ့ထွက်ရမယ် très bien merci très bien merci ဒီဟာတော့နည်းနည်းလေချောင်းတန်တော့နည်းနည်းထွက်ပြရတယ်ပေါ့နော် très bien merci ဒီချက်1လေးရောရလို့ရလားမသိဘူးချင်း one comment allez-vous comment allez-vous โอเคဟိုနိုင်နေတော့ ချဲဟွာလေ A-vu က formation ဟာ A တော့ informal ပေါ့နော် ဟုတ်တယ်အဲ့တော့မင်းရောဆိုပြီးတော့ပြောရတာကြည့်သေးလားဒီနားမှာမရှိရောနော်မရှိရောရင် နံပါတ်5လေးတစ်ချက်လောက်တက်ပြပါချင် ဟုတ်ပြီနံပါတ်5 assez bien s နှလုံးဆိုစတာနဲ့ပဲထွက်တယ် assez bien bien assez bien ရှိသေးလားဒီမှာမရှိရဆက်သွားလိုက်မယ်နော်ဒီဟာကြီးကြတော့တယောက်နဲ့ကြောင်မိတ်ဆက်တာပေါ့တယောက်နဲ့ကြောင်မိတ်ဆက်တဲ့အခါမှာသုံးတယ်ဒါမှမဟုတ်မိတ်ဆက်ခံရတဲ့အခါမှာကိုမိတ်ဆက်တာပဲဖြစ်မိတ်ဆက်ခံရတဲ့အခါမှာသုံးတဲ့စာကြောင်းတွေပေါ့နော်ဒီမှာကျတော့ voici madame Juvel Juvel ဆိုတာတော့နာမည်ပေါ့နော်သူတို့ပြင်သစ်နာမည် voici madame miss လို့ပြောချင်တာဒီမှာတော့ this is Mr. Juvel ဆိုပြီးတော့ပြောချင်တာပေါ့နော် voici madame Juvel ဆိုပြီးတော့ပြောရဲenchanté nice to meet you လို့ပြောရဲဒီမှာအနောက်ကထပ်လိုက်တာကျတော့ကိုက main ကလေးဆိုလို့ရှိရင် enchanté ဆိုပြီးတော့ရေးတဲ့အခါမှာပေါ့နော်ပြောရဲသူက main ကလေးဆိုလို့ရှိရင် e လိုက်ထည့်ပေးရလိုက်ထည့်ပေးရတယ်ပေါ့နော်ယောက်ျားလေးဆိုရင်တော့မလို့ဒီ eu မှာ a မှာစုံတက်လို့ရတယ် enchanté ပဲပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အတန်ထွက်ကတော့တူတူပဲ enchanté ပဲ enchanté ဒါ voici madame Juvel enchanté နောက်တစ်ခုကကျတော့ vous connaissez Mary Mary ကိုသိလားလို့ပြောချင်တာဒီဟာကျတော့ connaissez ဆိုတာ no ကိုပြောတာသိရဆိုရဲ verb ကလာ connect ဆိုရဲ verb ကလာရပေါ့နော် vous connaissez Mary do you know Mary ပေါ့နော် vous connaissez Mary do you know Mary vous connaissez နော် connaissez ဒါကတော့ conjugate လုပ်လိုက်လို့ပေါ့နော်မနေ့ကသင်သွားတယ် conjugate လုပ်လိုက်တော့vous connaissez ဖြစ်သွားတာပေါ့connect ဆိုရဲ verb ကလာတယ် connect ဆိုရဲ verb ကရေးပြမယ်နော် connect ပေါ့ဒီမှာ I က second first နဲ့တော့ second first ကရိုက်လို့မရအောင်ဖြစ်နေတော့ I ကိုလေးဒီမှာလေးခမောက်ပုံစံလေးနဲ့ရရတယ်ပေါ့နော်connect ဆိုရဲ verb ကလာအဲ့ဟာအဓိပ္ပာယ်က no လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ဒီမှာ conjugate လုပ်လိုက်တော့ vous connaissez ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုဆက်သွားမယ်နော် je m'appelle Marie ကျွန်မနာမည်ကတော့Mary ဖြစ်ပါတယ် je m'appelle ဆိုပြီးသုံးတယ် je
m'appelle 这 je တခုကြံ m'appelle ဝကြော်ဝ oh sorry sorry မမြင်လိုက်လို့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် number 4ဟာပေါ့နော် comment vous appelez-vous comment vous appelez-vous ကျွန်တော် what's your name လို့ပြောတာဒီဟာလည်းအဲ့လိုပဲformal ပေါ့နော်မရင်းနှီးတဲ့သူတွေတုံးတာရင်းနှီးတဲ့လူတွေဆိုတော့တခြားတစ်မျိုးတုံးတယ်ကျူးနဲ့တုံးတယ်ပေါ့နော်ဒီကကျတော့vous နဲ့တုံးတယ်ပေါ့ formal ပေါ့ဒီမှာလည်းအဲ့လိုပဲ s နဲ့အတန်ထွက်ကိုဆက်လိုက်ရတော့ဇာအတန်နဲ့ထွက်ရတယ် vous appelez-vous ဆိုပြီးတော့တွားတယ် comment vous appelez-vous မှားမယ်နော်ဒီဟာနဲ့လေဗာလဲ comment allez-vous နဲ့မှားတတ်တယ်ဒီ comment allez-vous ကကျတော့ how are you လို့မေးရဒီဟာကျတော့ comment vous appelez-vous comment vous appelez-vous what's your name ဆိုပြီးတော့ပြောရဲ comment vous appelez-vous နောက်တစ်ခုကကျတော့ je m'appelle Mary my name is Mary ပေါ့နော်je m'appelle Marie je m'appelle Marie my name is Mary tu connais Mary ဒီဟာလည်းအဲ့လိုပဲဆောနာ connect ဆိုတဲ့ဘက်ကလာတာကျူနဲ့တုံးတော့ connect ဖြစ်သွားတယ် tu connais Marie do you know Mary tu connais Marie do you know Mary ပေါ့နော်ဒီမှာကျတော့tu t'appelles comment what's your name ဒီဟာကျတော့ tu form ပေါ့ဆောနာကျတော့ full form ကျူကျတော့ရင်းနှီးတဲ့သူတွေမှာတုံးတာပေါ့ tu t'appelles comment ဆိုပြီးတုံးတယ်ဒီမှာနောက်တစ်ခုကလည်း je m'appelle Michel I am Michel ဆိုပြီးတုံးတယ်je m'appelle တူတူပဲเนาะ je m'appelle Mary je m'appelle Michel ဆိုပြီးတုံးတယ် c'était un plaisir it was nice meeting you တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ်ပေါ့ enchanté နဲ့တူတူပါပဲ c'était un plaisir ဆိုပြီးတုံးတယ်နောက်တစ်ခါအကုန်လုံးပြန်ထွက်ပြမယ်เนาะvoici madame Juvel voici madame Juvel voici madame Juvel enchanté vous connaissez Marie comment vous appelez-vous je m'appelle Marie tu connaissais Marie tu connais Marie tu connais Marie tu t'appelles comment je m'appelle Michel c'était un plaisir အဲ့တော့နောက်ကနေဒီဟာကိုလိုက်ဆိုကြည့်ကြနော်မှန်မြုပ်လို့လေးပဲလုပ်ပြီးလိုက်ဆိုကြည့်ကြပါ voici madame Juvel enchanté vous connaissez Marie comment vous appelez-vous je m'appelle Marie tu connais Marie tu t'appelles comment je m'appelle Michel c'était un plaisir ဒီမှာထွက်ပြရမှာရှိသေးလားရလားအဆင်ပြေလား ရှင်နံပါတ်9ထွက်ပြရပါလား နံပါတ်9ဟုတ် c'était un
plaisir c'est un plaisir c'était un plaisir 现在你们在处理 introducing and being introduced ah ဒီဟာနော်enchanté or something enchanté အမီးက main ကလေးဆိုတော့ဟိုဟာ e နဲ့တုံးပေးရမယ်နော်ဒီမှာ e ထည့်ပြီးတော့တုံးပေးရမယ် enchanté enchanté ချက်ဤတဲ့လိုက်လို့ရှိရင်အတန်အတွက်ကတူတူပဲလားချက် တူတူပဲ e ထည့်တဲ့နဲ့တူတူပဲနော် ဒီချက်ဟောလေနောက်ကဤထဲဥစားကနှုတ်ဆက်ခံရတဲ့သူက main ကလေးဆိုရင်ထည့်ရတာလားဒါမှမဟုတ်ရှင်နှုတ်ဆက်တဲ့သူကmain ကလေးဆိုရင်ထည့်ရတာလားယင် စကားပြောတဲ့သူက main ကလေးဆိုလို့ရှိရင် e ထည့်ရတယ်ကိုက main ကလေးဆိုလို့ရှိရင် e ထည့်ရတယ် share လည်း e ထည့်ပြီးပြောရတယ်ယောက်ျားလေးဆိုရင်တော့မလိုဘူးenchanté မှာဒီမှာဖြတ်ပေးလိုက်လို့ရတယ် enchanté ပဲ e ထည့်ထည့်ကြမလို့တော့ယောက်ျားလေးဆိုရင်တော့ဒီမှာရှိသေးလားမရှိရောရင်နောက်တစ်မျက်နှာတွားမယ်နော်နောက်တစ်မျက်နှာမှာကျတော့au revoir လို့သုံးတယ် au revoir ကျတော့ goodbye ပေါ့အဲ့မှာကျတော့class တွေပါပြီးရခါရောတွားရမယ်ငါတွားရမယ်ဆို goodbye လို့ပြောရခါကျလို့ရှိရင် au revoir ဆိုပြီးပြောရ au revoir ဆိုပြီး goodbye ပေါ့အဲ့ဟာကျတော့ goodbye au revoir နောက်တစ်ခုကကျတော့ a pluta see you later လို့ပြောတာ a pluta see you later a pluta see you later နောက်မှတွေ့ကြမယ်ဆိုပြီးပြောတာ bonne nuit ဒါကျတော့ bonne nuit ဆိုပြီးပြောရဲဒါကျတော့ good night ပေါ့ပြောချင်တာဒီမှာနော် bonne ဆိုပြီးတော့and ဆိုပြီးတော့ဗာလဲ female feminine noun ပေါ့ nuit က night ကကျတော့ feminine noun ဆိုတော့ bonne ဆိုပြီးတော့သုံးပေးရ feminine adjective နဲ့သုံးပေးရတယ်ဒီဟာကြီးကျတော့ you ဘာလို့ကျတော့ဟိုဗာလဲဟိုဟာဆိုတော့ bonne bon နဲ့ပဲသုံးတယ်ဒီမှာကျတော့ bonne နဲ့သုံးပေးရတယ်နော်ဒါမှမှာဆိုလို့ bonne nuit good night လို့ပြောတာ bonne nuit good night ဒါကျတော့ à bientôt à bientôt à bientôt see you soon ပေါ့မကြခင်တွေ့ကြမယ် à bientôt see you soon à plus tard bonne nuit à bientôt see you soon ဒါ au revoir အဆင်ပြေလားဒီမှာရောထပ်ထွက်ပြမှာရှိသေးလား တီချယ်ဟိုကလေတစ်ခုလောက်ဝေးရှင်းလို့ပါခုနကလေဟိုမှာ JE ဆိုတဲ့အတန်ထွက်ကလေဟို U လို့ထွက်တာလားမသိဘူးရှင် JE ဆိုတာမဟုတ်ဟိုကဒီ JE မလား ဟုတ် ဒီ JE ကရစ်လို့ထွက်တာရစ်ဆိုတာI လို့ပြောတာပေါ့မနေ့ကသင်ထားခဲ့ I ကျွန်ုပ်ဆိုပြီးပြောတာပေါ့နော်ရစ်လို့ထွက်တယ်ရစ်မာပယ်ရစ် ဟိုရပလက်ဝါစတက်တာရွတ်အဲ့လိုအတန်ထွက်မျိုးလားမသိဘူး ရပ်ပလက်နဲ့တော့ထွက်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ရပ်ရစ်ဆိုပြီးတော့ထွက်တာတော့မဟုတ်ရစ်ဆိုပြီးတော့ပဲထွက်တာပေါ့နော်ရစ်မာပယ်ဆိုပြီးတော့ထွက်တာပေါ့ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ပါတီချယ်ဟုတ်ကဲ့ပါမတ်အီအောင် raise hand လုပ်ထားလို့ရှင်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဆောနာလေးဟိုပထမဆုံးပြောင်းလေးကိုအတန်အတွက်ကလေးတစ်ချက်ပြန်ပြောပြလို့ရမှာဘယ်ဟာလေးလဲမသိဘူးဟိုနောက်ဆုံးဟောမှာနောက်ဆုံးဒီစာမျက်နှာလားမသိဘူးနောက်ဆုံးဒီစာမျက်နှာလေးအကုန်လုံးလားအကုန်လုံးပြန်အောက်မှာဟုတ်ဒီဟာဒါလေးလား number 4လားnumber 1တစ်ချက်number 1 au revoir goodbye လို့ပြောတာပေါ့ au revoir ကျေးဇူးပါဟုတ်ကဲ့ပါတခြားပါသိစင်တာရှိသေးလဲမသိဘူးနံပါတ်2လေးနံပါတ်2လေးဒီဟာနော် a pluta
好，结束吧。 OK ပါတခြားဗာများသိချင်တာရှိသေးလဲမသိဘူးဒီရဲမဟုတ်ဘဲနဲ့အကယ်လို့အရှိကဟာတွေကသိချင်တာရှင်လဲမေးလို့ရတယ်เนาะ chat ထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်mute ဖွင့်ပြီးတော့ပဲဖြစ်ဖြစ်မေးလို့ရပါတယ် အရှိကနံပါတ်3ပါ NU ကဘလို့တန်းထားချင်ကျော်ပါတယ် ဒီဟာလားမသိဘူးဒီဟာကျနွိဘွန်းနွိနားငယ်အတန်းနဲ့ပေါ့နော်ဟုတ်မဟုတ်တော့မဟုတ်ဘူး အရှိကအင်္ဂလိပ် NU နံပါတ်3ဒီဟာလား မဟုတ် ဘယ်ဟာလေးလဲမသိဘူးဘယ်နံပါတ်လဲမသိဘူး နံပါတ်3ပဲကွန်မွန်တာလေးဘူးအချမ်း ကမန်တာလေးပြဒီဟာလား နံပါတ်3ဟုတ်တယ် ဒါ AV ဒီဟာ AV ဟုတ်ကဲ့ဟိုပါလေဟို formal ပေါ့မနေ့ကတင်သွားရင် you နဲ့မင်းတင်ရောဆိုပြီးတော့ပြောတာပေါ့နော်တင်ရောနေကောင်းလားဆိုပြီးတော့မေးတဲ့အတိတ်ပဲနဲ့ပေါ့နော် AV ဆိုပြီးတော့တုံးတာပါ ကျေးဇူးပါ ဟုတ်ကဲ့ပါမအီရိတ်ချန်လောက်ထားတယ်နော် ဟုတ်တယ်ဆရာလောက်ထားပါတယ်ဆရာဒီအားလေး1 2 3လေးကိုဒီချက်ပြန်ပြီးတော့အတန်တက်လေးသိချင်လို့ပါဆရာ စတိတ်မချလို့နည်းနည်းစူနေတော့ဘာလေးဘယ်ဟာလေးလည်းမသိဘူးရှင် ဒီ lesson 40ရဲ့ပထမဆုံး1 2 3 3ကြောင်း ဒီဟာလေးဟုတ်ကဲ့ဟုတ်နံပါတ်1က salut ဒီဟာ salut ကတငယ်ချင်းနေရင်းနှီးတဲ့သူတွေနဲ့ဆိုလို့ရှင်တုံးတယ် hi ဆိုပြီးတော့လည်းပြောလို့ရတယ်bye bye ဆိုပြီးတော့လည်းပြောလို့ရတယ် salut နံပါတ်2က bonjour ဆိုပြီးတော့ခြေတို့class တွေပါစားတဲ့ခါကျရင်အချင်းချင်းတွေ့တဲ့ခါကျလို့ရှင် hello ဆိုပြီးတော့ပြောရဲနံပါတ်3က bonsoir good evening ပေါ့ညမင်္ဂလာညနေခင်းလေးပါဆိုပြီးတော့ပြောတဲ့ခါကျလို့ရှင်ပြောရဲ salut bonjour bonsoir ကျေးဇူးပါ ဟုတ်ကဲ့ပါနောက်တစ်ယောက်ထောင်ထားသေးတယ်နော်နာမည်မမြင်အောင်ပြင်နာမည်ဘာလို့မရလဲဟိုကလေနာမည်ထောင်လက်ထောင်ထားတဲ့သူတယောက်နာမည်မမြင်ရလို့ဘာမေးမှုလဲမသိဘူးရှင် တနာဆိုလား ဟုတ်တယ်ဒီမှာနာမည်မမြင်ရဘာဖြစ်လဲ ဒါနာ ဒါနာမမြင်အောင်ပြင်နေဒီမှာဟုတ်ဘာမေးမှုလဲမသိဘူးရှင် bonjour မှာလေအာကဆိုင်းလန်လာရင်အတန် bonjour မှာအတန်ထွက်ရတယ်နော် bonjour ဆိုပြီးတော့ဟယ်လိုကြားရလားမသိဘူးရှင် အာတန်ဘလို့ပါလဲအဲ့ထဲမှာ အာတန်ဘလို့ပါလဲဆိုတော့ bonjour ဆိုပြီးတော့ပဲအာတန်ဖြော့လေးလို့ဖြစ်သွားတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးလို့ r ဆိုပြီးအဲ့လိုအတိုင်းတော့မပါတော့ဘူးပေါ့ bonjour ဆိုပြီးတော့ပဲအဲ့လိုဖြည်းဖြည်းလေးပဲဟိုဖြစ်သွားတာပေါ့ ဟုတ်ကဲ့ပါ ဒါ J တန်ကိုပို့ပြီးတော့ဦးစားပေးထွက်တယ်လို့ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ရလားမသိဘူးရှင် ဟုတ်ကျေးဇူးပါ ဟုတ်ကဲ့ပါမတ်တင်းဤထောင်းစားတည်းရှင် ဟိုဒီချက်see you later အပလူတာလေ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်အရှိမအာနဲ့အချိန်နဲ့တွဲတော့ရင်ကျတော့ o ဘလူတာဆိုပြီးတော့လဲသုံးလို့အဲ့ဒါဘယ်ဟာအမှန်လဲမသိနှစ်ခုလုံးရလား အဲ့ဟာဟိုလေဟိုအပလူတာပဲတုံးကြများတယ်အပလူတာပေါ့နော်အမှန်ကတော့ see you later ပေါ့အပလူတာပါအမှန်ဟိုပြီးတော့လေ on နဲ့ transportation နဲ့တွဲသုံးတာကဟို public transportation တွေပဲသုံးတာလားဟို on နဲ့ကြတော့ဟိုလေဟိုတနေ့ကပြောသွားတယ်လေဟို public transportation အဲ့လိုအထဲဝင်ပြီးတော့အမတ်မျိုးထိုင်တာမသိပြောသွားအဲ့အထဲဝင်ပြီးတော့စီးရတဲ့ဟာတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့လို on နဲ့တွဲတုံးတာအများကြီးဒီတိုင်းကိုကစီးရရဲ့အဲ့လိုဟိုချောင်းနဲ့သွားတာတို့စပိန်နဲ့စီးရတို့ပါလို့ဆိုတော့အားနဲ့ပဲတုံးတာအများကြီးဟုတ်ကဲ့ပါချက်ဟုတ်နောက်တစ်ယောက်ထောင်ထားတယ်နာမည်ရဘယ်လိုမြင်ရလဲမသိ
ရဲတွေဟုတ်ကဲ့မြင်ရဟုတ်ကိုရဲတွေဟုတ် mix ကိုပေါ့ madam လို့တုံးပေါ့နော်နောက်တော့အဲ့ဟို Mr ကိုအဲ့လေတမျိုးသုံးသေးသလားလို့ပြင်သစ်မှာဟုတ်တယ်Mr ကိုကြတော့ Monsieur လို့ခေါ် Monsieur အားကျ Monsieur ပေါ့ဒီအားကျ Madam ပေါ့ဒီမိန်းမငယ်လေးတွေကိုခေါ်လို့ရှိရင် Mademoiselle ဆိုပြီးတော့လည်းခေါ်သေးတယ်ဟုတ်ပါဘူး Mademoiselle ဆိုပြီးတော့လည်းခေါ်တယ် SELLE အဲ့လိုလည်းခေါ်သေးတယ် Monsieur ပေါ့ Mr လောက်က Mr လောက်ကမှန်မှတ်ထားပေါ့ Monsieur ဆိုပြီးတော့လည်းခေါ်တယ်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါနောက်တစ်ယောက်ထောင်ထားသေးရတွေ့ရကိုခန့်စီရပိုင်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဒီချက်ဟိုကကျေးဇူးပြု၍ကိုじゃဘယ်လိုပြောလဲမသိကျေးဇူးပြုရs'il vous plaît လို့သုံးတယ်ခဏလေးနော်s'il vous plaît s'il vous PLAID ပါလေ I မှာ C complex လေးပါဒီမှာရိုက်လို့မရဘူးဖြစ်နေလို့ဟိုအပေါ်ကခမောက်လေးနဲ့ပါရယ်နော် s'il vous plaît ဟုတ်တယ်ချက်ဟုတ်ကျေးဇူးပါ s'il vous plaît တခြားသိချင်တာရှိကြသေးလား how are you ပါလေနံပါတ်3နဲ့နံပါတ်8ကကြတော့ NU ကတူတူပဲလိုက်ချင်နံပါတ်3နဲ့နံပါတ်8ကအဲ့ဟာကလေဟိုဟာ AVU ကကြတော့ဆောနာပြောထားတယ်အဲ့ formal ပေါ့နော်လူကြီးသူမကြီးပြောတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် AVU ဆိုပြီးတော့တုံးတယ်ဆရာကြီးပါလို့ဆို AVU ဆိုပြီးတော့မေးတယ်A တွားကကြတော့တငယ်ချင်းနေကိုထိုင်ငယ်ရဲ့သူတွေမှာဆိုလို့ရှိရင် A တွားလို့ဆိုပြီးတော့တုံးတယ်ပြီးတော့လေမျိုးရည်ဆိုလို့ရှိရင်ထည့်တဲ့ preposition ကကြတော့ဘာထည့်လဲမျိုးရည်ဆိုလို့ရှိရင်ထည့်တဲ့ preposition က on နဲ့ o နဲ့ဆိုပြီးတော့တုံးတယ် on ကကြတော့ feminine ဟိုပါပေါ့မျိုးအမကြီးဆိုလို့ရှိရင် on ဆိုပြီးတော့တုံးတယ် on fonts on black money ဆိုပြီးတော့တုံးတယ်ဒီမှာပြတာလို့ပဲအထီးဟာဆိုလို့ရှိရင် o နဲ့တုံးတယ် o ကန်နာဒါ o ဂျပန်ဆိုပြီးတော့တုံးတယ်အဲ့ဒါအထီးနဲ့အမနဲ့ကြတော့ခွဲလို့မရဘူးပေါ့နော်ဒီတိုင်းစာနာများဖတ်ပြီးတော့အဲ့လိုကြက်ထားလို့ရှိရင်တော့ပိုအဆင်ပြေတယ်အဲ့ဒါလေးတစ်ခုကတော့ရှိရဒီလားနောက်တစ်ယောက်မတ်အေးသူစားထောင်းထားတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါလေ thank you very much တော့ thank you very much ကကြရမှာပဲရေးပြပေးလိုက်မယ်နော် Maxi ကိုကူးဆိုပြီးတော့ပြောရဲဆိုတော့အပေါ်မှာ Maxi ပေါ့နော် Maxi ရဲ့ကိုကူးရဲ့ပေါ့နော် Maxi ကို Maxi ကိုကူး thank you very much Maxi ကိုကူးကိုကူမှာပြီးမှအတမ်းမထွက်ဘူးကိုကူ Maxi ကိုကူ Maxi ကိုကူဟုတ်ကျေးဇူးပါရှိသေးလားနည်းနည်းထောင်းထားသေးရတော့Apple ကဟုတ်ပါမယ်လို့လည်းမသိဘူးရှင်မင်္ဂလာပါနဲ့ဟယ်လိုနဲ့မင်္ဂလာပါ bonjour လို့ခေါ်ရတယ်bonjour ဟုတ်တယ်မင်္ဂလာပါ bonjour ဆိုပြီးတော့တောင်းတယ်နော်ခေါ်ရလားဒီလိုမင်္ဂလာပါကို bonjour လို့တောင်းတယ်thank you okay ပါYuri Sora ဒီချက်ဟိုကလေနေ့လယ်တော့ assignment ဖြည့်ထားရှင်အဲ့ဒါမန္တလေးရဲ့ရှေ့မှာလေတမီးက on ဖြည့်ထားပြီးမှမားနေရတဲ့အဲ့လိုမျိုးဖြည့်ရမယ်ဆိုပြီးတော့လေဟုတ်တယ်မြို့တွေမန္တလေးကြတော့မြို့ဖြစ်သွားပြီနိုင်ငံမဟုတ်တော့မန္တလေးရန်ကုန်
တခြားစကိုင်းတို့ဘာလို့ဆိုလဲအာနဲ့ပဲတုံးတယ် Paris တို့ New York တို့ဘာလို့ဆိုအာနဲ့ပဲတုံးတယ်အဲ့ဟာကျတော့မြို့ဖြစ်သွားလို့အာနဲ့တုံးတာမြို့ဆိုအာနဲ့တုံးတယ်တခြားနိုင်ငံတွေကိုပဲ O တို့ on တို့နဲ့ပဲတုံးတာ ဟုတ်ကဲ့ရှင်ကျေးဇူးပါ နောက်ရောက်ထောင်းတာဒီလိုပဲဟိုကမက်အေးသူစာထောင်းထားတော့မယ်နော် အခုနကထောင်းလိုက်တယ်ရှင် ဟောဒန်ဒနာရောထောင်းထားသေးလားရှင် မထောင်အောင်ရှင် ဟုတ်ပြီနော် ဟိုနေ့ရ assignment ဖြေရတယ်ချက်ဟို Thomas is 17 years old ဆိုဖြေတာအဲ့မှာ Thomas is ပေါ့နော် is ကိုကြတော့ဟိုနန်စာအနေနဲ့တုံးလိုက်တာဟို EST ကိုတုံးလိုက်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါA ပဲရေးရပေါ့နော် Thomas ဟုတ်တယ်ဟိုပြင်တက်မှာကျတော့လေဟိုကဗာလဲဟိုကအင်္ဂလိပ်စာမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ Thomas is ပေါ့နော်17 years old ဆိုပြီးတုံးပေမဲ့ပြင်တက်စာမှာကျတော့သူက avoir verb နဲ့တုံးတယ်ဒီ verb ပေါ့ဘာပဲရောက်ပါလဲအဲ့ဒီမှာဒီ avoir verb နဲ့တုံးတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာကျတော့ Thomas ကကျတော့ယောက်ျားလေးဆိုတော့Thomas R ဆိုပြီးတော့ A နဲ့ပေါ့ Thomas R 17 year D set တုံးပေါ့အဲ့လိုတုံးတယ် is ကကြ verb to be ဖြစ်လဲသူက verb to ခါ avoir ပဲပဲတုံးရဆိုတော့ပေါ့ ဟုတ်မဒီဟာအဲ့အသက်တစ်ခုရဲ့အဲ့ avoir verb နဲ့တုံးတာကျန်တဲ့ဟာတွေကတော့အတူတူပဲဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါရှိသေးလားရှင်မရှိရင်ဆောင်းဝဲဖြေခိုင်းတော့မယ်ဒါကြောင့်နေမိဖို့နေမိနေကြမှာဖြေလိုက်တော့မယ်ဖြေလိုက်တော့မလားဖြေလိုက်တော့မယ်နော်သူက7မိနစ်20လောက်ပဲကြာလောက်မှာပါဘယ်လောက်မှတော့မကြာတော့ဘူးရွေးရတဲ့ဟာလေးပဲမေးထားတာပေါ့နော်ဟိုဆရာကိုကြည့်တော့ဒီဟာပြီးသွားရင်ပြောအောင်ပါဆိုတော့လေဟိုပြောအောင်ပါလားဟုတ်ရရပြီโอเคအဲ့ဆိုပိတ်လိုက်တော့နော်ညီမလေးဟုတ်မှပိတ်လိုက်ပြီဒီအဲ့ဆိုရင်ဆရာကိုကြည့်နဲ့စလိုက်တော့မယ်နော်ဆိုတော့ဟိုဆရာကိုမေးချင်တာလေးမေးလို့ရတယ်ကိုတိကျင်တဲ့ဟာလေး chat ထဲမှာလည်းမေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ voice ဖွင့်မေးလို့ရတယ်teacher တို့ဒီဘက်ကနေပြီးတော့ဟိုသူ့ဘာလေးမေးရဆိုတာလေသူလည်း chat ကိုကြည့်ပြီးတော့ဖြေပေးမှာပါဆိုတော့ပြီးတော့ရင်သူဒီဟိုသူ့ဒီပြင်သစ်နိုင်ငံနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းမေးလို့ရတယ်အကုန်မေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်တော့ဟိုteacher သူဒီမနေ့တော့ alphabet မှာဆိုထွက်ရခက်တဲ့ R ရဲ့အတန်လေးရှိရလေအဲ့အတန်လေးကိုသူတစ်ချက်ပြန်ပြီးတော့ထွက်ပြပေးလိမ့်မယ်အဲ့ဒါလေးသူပြောပြပေးလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ပြီးတော့ရင်တော့ basic conversation လေးဘယ်လိုတန်ထွက်လဲဆိုတာသူပြောပြပေးလိမ့်မယ်ပြီးရင်အဓိကတော့သူ sharing လုံးမှာလုပ်ပေးမယ်ပြီးတော့ရင်အဓိကအကြောင်းသားတွေလည်းသူမေးချင်တာမေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဆို teacher သူ့ကိုအခုပြောလိုက်တော့မယ်နော်Hello
Hello. Hi there. Hello. Ah, some people Hello, around sir. here. Great. Mingalaba? Great. Can everyone hear me well? Yes, Yeah. we can hear you. Yeah, we can hear. Well, I'm not sure everyone can answer, but it's great. Please write in the chat if you cannot hear me well. All right? Yes. Yeah. Let's get started. Yeah, I guess this is a yes. Hey, bonsoir. First of all, we'll start in English, of course. Congratulations for learning French. That's a good news. That's amazing. French is nice. The culture is amazing. The language is hard, but really nice as well. So your teacher, Sayama Hyomieche, has sent me a document and we will take a look at it together. Okay? Are you ready? Yes. Yes. Ready. Cool. Let's go. Let me first share my screen. Can you see my screen? Sorry, Gautier. Yeah. ဆိုတော့လေဒီဆရာရှင်းပြနေတဲ့အချိန်မှာလေဟိုတနေ့ကလိုပဲပေါ့နော်ဆရာအတန်ကိုတေချာလေးကြားအောင်လို့သူ conversation ကိုအတန်ထွက်ပြနေတဲ့အချိန်မှာအတန်ထွက်ကိုကြားရအောင်လို့ဥမာ तू ကသူ့နောက်ကနေလိုက်ဆိုခိုင်းရင်တော့မှပဲအတန်လေးကို mute လုပ်ထားပေးပါနော် and mute လုပ်ထားလိုက်တဲ့အခါကျရင်အဲ့ဘက်ကတစ်ဖက်ကအတန်နေဝင်လာရင်ကျန်တဲ့သူတွေကသူ့အတန်ကိုမကြားမိမှာဆိုလို့ဆိုတော့ mute လေးလုပ်ထားပေးပါအကုန်လုံးလည်းအတန်ကြားရအောင်လို့ပြီးတော့အတန်လိုက်ဆိုတဲ့အခါကျရင်လည်းတစ်ချက် mute လုပ်ထားပေးပါပြီးရင်သူ့အတန်ထွက်ကအရမ်းညံ့နေရဆိုရင်share test မှာပြောလို့ရ share သူ့ပြောပေးမယ်တဖြည်းနည်းနည်းဖြည်းပြီးတော့ပြောပေးဖို့အတန်ထွက်လေရောဆိုတော့အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်လုပ်ပေးပါ yeah you can start All right, let's go. I was thinking I forgot to introduce myself. As you can guess, I am Gautier, like in YWH, Learn French with Jan and Gautier. That's me. So I'm supporting Sayama Hyomieche in managing the school and giving classes. Today, we will take a look at some basics of French and French culture. Let's first give it a try. How would you pronounce this word? This one. That's challenging. Bonjour. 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 Nice, nice. I heard lots of great things. The most elementary French greeting is bonjour. Bonjour. It's not an easy one because we have like vowel sound, consonant sound. We will practice that today together. First, let's speak a little bit about France and its culture. I guess you heard about France, right? I guess everyone know where is France. If we speak about France, geography is a little bit important. Why? Because France has a lot of neighbors, right? What are the neighbors of France in terms of countries? Germany, England, Switzerland, Italy. Spain, great. And there is a last one. Two more. Belgium, very good. Luxembourg. And the last one, sorry?
Luxembourg, exactly. So France has lots of interesting neighbors, right? With interesting cultures. This is why French culture is so rich, because in French culture, you have a Mediterranean culture with Spain and Italy. You have a more Eastern culture with Switzerland, Luxembourg. You have a Germanic culture, thanks to Belgium and Germany. And you have a more Northern culture with England. So thanks to all of this, France has a lot of languages, meals, songs, dances, places to visit. The way I see it, this is why France is also interesting. But another thing would be, France has been a while ago a big empire spreading around the world, and we brought back to France lots of interesting things from Africa, South America, and French culture could spread a lot. France is also famous for its industry, not much, but famous for luxury industry. Do you know famous French brands? French brands. Do you know some? Louis Vuitton. Yeah. Louis Vuitton, very famous. Yeah. Chanel, yeah. Dior. Dior, very good. Yeah, Louis Vuitton. Saint Laurent. Yeah. Ralph Lauren. Yeah. What? So many. Puma, Gucci. Gucci now is French. Was it initially from Italy, but now it's French. L'Oreal for cosmetic. L'Oreal Paris. Sorry. Yeah. Wow. There are so many. So French is famous for as well cosmetic, luxury industry, and also clothing a lot. Thanks to Louis Vuitton and everything else. That's another thing that makes French famous abroad. And finally, French would, let's say it's famous for food. If you just take a look at the picture, it's very cliche, but the man needs two hands, one for the red wine and another for the French bread, the baguette. And the girl, the lady, is eating a croissant, which is like a breakfast in France. I guess you know it. And that's pretty much it. A lot of things that make French famous and the reason why you know France. Now let's speak about French pronunciation. All right, Sayama maybe will help you with that. How to decently speak French? I mean, you can be understood, but if you want to speak French like a native, there are a few things a little bit difficult to pronounce. And maybe the biggest one is the letter R in French. And that's a big one. Can you try to pronounce it for me? Letter R. How do you say it? L. Very good. You already have a nice pronunciation. A lot of you. Good. Yeah, we call it letter R. And it has to make this uncomfortable sound. It's somehow unpleasant to hear. But if you want to pronounce France, there is this letter R. Professeur, a teacher. Paris, in a lot of French words, there is this letter R. There is a shim to help you how to position your lips, your tongue, your palate, and your teeth to pronounce a decent R. It does take time, okay? It does take time. If later on you want to speak German or you want to speak Spanish, you will also have to know how to pronounce R, because other languages in Europe have letter R
but not English. Let's practice together again. How do we do? Basically, I will try to make it like this. The upper part of your throat has to touch the lower part of your palate, something like this. It's happening here. The sound is really happening here. And you have to make a connection here. Let's try again. Can you try for me? X. It's already very good. Great. I've been a teacher for some 2 years in Myanmar, teaching French. And yeah, mostly students, after just some lessons, if they practice, they can pronounce. Very good job. Let's go further with another letter, which is challenging in French. Of course, we don't speak about the letters that are easy. Letter M in French, easy. Letter T, easy. Letter P, easy. Because you got them in Myanmar. But some letters, like the letter R or the letter U, they are slightly harder. How to pronounce the vowel sound U in French? Can you show me? U. Nice. Good. Okay. Mostly when you pronounce you in English, I, you, inside the U, there is a sound U. It is similar. It is. But it's not exactly the same. U is actually several sounds, while U is just one sound. Now, if you want to pronounce U, you just have to learn to shape your lips correctly to pronounce U. It's just about shaping the lips. It has nothing to do with the tongue, nothing to do with the palate, nothing to do with the throat, or it's just about the lips and blowing air. U. U. It's somehow a little heart shape, something like this. U. U is also very important in France. It's one of the most used vowels. It's also combined with other vowels to make different vowel sound. Let's go further. What else can be challenging in learning French? Letter G, like the first letter of my name. How do you pronounce this one? Very good. I hear some amazing things. My question was a trap because this letter can be pronounced in 2 different ways, right? Do you know the word garage in English? I guess maybe you know this word. That's where you park your car, a garage. It's a French word. In this word, there are 2 G's, right? One is pronounced G, garage, and the other J, garage. Same in French. In France, this letter G can be pronounced both G, G. This one, I think you know it. You can pronounce G, right? G. Like in Schwedagon, when you say Schwedagon, the sound is G. It's the same. I feel like it's the same. But the other way, slightly harder, is J. In France, if you want to say I, me, to speak about yourself in a sentence, you say je. How do you pronounce je? Je. Very good. Very good. Great. For beginners, the challenge is to pronounce just j without hearing the sound d. In English, you say a journey, a d, John. There is always a sound d before j. But in France,
No sound D, just j, j. It's a unique consonant sound. What else? Yeah, you're doing great. I have confidence for you. Guess what letter is coming? Next letter has the same pronunciation. It's letter J, and it's pronounced the same way. When you want to say je, you use this letter. One more time, can I hear you with je? Je. Very good. Nice. Hey guys, let's practice something. We practiced letter J, sound J, and we also practiced, what am I doing? We also practiced sound U. Let's try to pronounce this. What is that? What did I just write? Je suis. Je suis. Nice, amazing. What does it mean? I am. It means I am. Je suis français. I am French. Je suis. I don't know. Je suis Gautier. I'm Gautier. Je suis professeur. I'm a teacher. Je suis. This is a good practice because you have the sound j and the sound u. Je suis. That's a nice sentence to practice. What else could you practice? How do you pronounce this word? Let me write something else. What is that? What did I just write? Very good. And what does it mean? What is that? Great. You've got some knowledges. That's great. Birmanie. Birmanie is not easy to pronounce because there is sound R and sound M. Birmanie. That's a good word to practice. Very good. You have good pronunciation and you have knowledges. That's really great. One more sentence, one more thing. Let's make it a whole sentence. If you are a guy, you will say je suis this one, and if you are a girl, you will write. Okay, guys, to all the guys here, how do you pronounce this one? Are there guys around? I think there are. Cannot see. Ah, it's too small. Sorry. Now you can see. My bad. Désolé. Very good. Something challenging for guys, for girls as well, but here for guys is the sound on, which is a little bit new. It's not much existing in Myanmar. I think it's not. It doesn't. So guys will say je suis birman. Girls will say je suis birman. Because French people do not really know what Myanmar is, except if they have come to Myanmar. But the French word for Myanmar is birman, birman, Birmanie for the country. Very good. Amazing. Let's practice some greetings now. Do you know greetings? Do you know some? Have you learned French? We'll see. How do you pronounce this one? Bonjour. Comment allez-vous? Bonjour. Comment allez-vous? Merci, Effie. Very good. Comment allez-vous?
If you do not have knowledges reading French, this seems impossible. But if you have knowledges reading French, like most of you, you can read it. Bonjour. Comment allez-vous? And you make a connection here. Comment allez-vous? Can I hear you again? Bonjour. Comment allez-vous? Bonjour. Comment allez-vous? Very good. Very great. Very nice. What you can answer is bien. Merci. Bien, merci. Et vous? Merci. Et vous? Very good. Bien, merci. Et vous? And you? Bien, merci. Et vous? Amazing. Very good. Many of you have a very nice pronunciation. If you want to make it more informal with your friends, as an example, with your colleagues, classmates, you can use this one. Salut. Salut. Ça va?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  Toi? Et toi? Et là? Very good. This one is very helpful. Ça va? It's both the question and the answer. Salut, ça va? Ça va. Et toi? This one is very nice to know. Ça va. One more time. Salut, ça va? Salut, ça va? Salut, ça va? Very good. Ça va? Et toi? Very good. Ça va? Very good. Et toi? Amazing. Nice. Very nice. What can you answer? Oh, this one is slightly harder. How do you pronounce this one? Très bien. Very good. Et toi? Very good. Très bien. Très bien. With the sound. Très bien. Très bien. How do you pronounce this one? Pas mal. Pas mal is actually great. Pas mal. Pas mal. Oh. What about this one? Do you know it? Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci Very beaucoup. good. Merci beaucoup. There are a lot of letters, right? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letters for nothing. Beaucoup. It's a very short word. Beaucoup. Merci beaucoup. One more time. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Very good. Very, very good. Oh, how about this one? Not so easy. Very good. Most of you know the liaison. Je vous en prie. Very nice. How do you pronounce this one? P-R-I-E, P-R-I-E? Very good. Prie. Yeah. Or, not so easy. Je vous en prie. Je vous en prie. Je vous en prie. Like, je vous en prie. Oh, like, you're welcome. My pleasure. Je vous en prie. Je vous en prie. Ah, that's really nice. I love it. Je suis très content. How do you pronounce this one? Rien. Very good. Very good. De rien means literally of nothing. Of nothing, de rien. Like it's nothing. My pleasure. Hey, Soumya Tsendilin, pronounce which one? Which one would you like me to pronounce? Je vous en prie. Alors, what is challenging around here? Je, you know this one. Je, that's I. Vous, because you refer to the other person. Je vous en prie. Sound ou, S is silent. But S is not silent because there is a liaison.
if you know French, you will learn what a liaison is. It's a link, it's a connection, a sound connection. English has some as well. So you pronounce the S, you pronounce it here. Je vous en prie. Je vous en prie. En can be a bit challenging. It's a new nasal sound. En. In prie, it's something you have to practice. Prie. Sound P, R, and I. Prie. This one, let's repeat again as well. Pretty elementary. You pronounce letter M, letter A, and letter L, which is M, A, L. Mal. Mal. Mal, bad. It also means male. Maybe you can see it in the bathroom. Male, female, mal. Same. Anyway, and this one, what is it? Do you know this one? Ba. Yeah. And what is pa? It is negative. Exactly. Pa is a negation word. As an example, je suis, I am. Je suis pas, I am not. Okay? Je suis pas birman. Je suis français. I am not Burmese, I am French. Je suis pas professeur. Je suis something else. Okay? Pas is negation word in France. De rien. This one, the last one. Let's pronounce it again. De, it's like two, right? Un, deux in French. Deux is like two. Rien starts with the famous letter R. Rien. Rien. And how to pronounce this one? You pronounce I, and then you pronounce un. Rien. Let's practice again. De rien. De rien. Good, good. I hear good things. Very good. Je vous en prie and de rien, they are pretty much the same. Je vous en prie, it's like, oh, my pleasure, my pleasure. De rien is like, oh, it's nothing, it's nothing. You can use them in the same circumstances, mostly. Let's go further. Now with greetings. The very famous French word, please. You know it in English. It's a little bit similar. Please, plaît. Let's pronounce this one. S'il te plaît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 . Very good. Very good. Let's pronounce this one. S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Very good. S'il vous plaît. They both mean the same thing, but in a different context. S'il te plaît, you speak to one person and it's not formal. S'il vous plaît, you speak to one person in a formal way, or you speak to several people. One more time, s'il te plaît. Very good. And this one? S'il vous plaît. Very good. Hey, let's pronounce this one. It's challenging. I like it. Nice, perfect. Like it's very clear to me. Many of you know some French pronunciation. Au revoir. And mostly when we speak, we make it shorter. Like the way I would pronounce it to my friend, I will just say au revoir. Au revoir. Not really au revoir, but more likely au revoir. Like this. It's just a pronunciation thing. When you want to speak faster, you just say au revoir.
But this is not grammatically correct, okay? I just want to write it here just to make sure. This is not grammatically correct. Don't write it like this, okay? That's just me. Hey, how about this one? Enchanté. Very good. To pronounce this word, you need to be comfortable with the pronunciation of en. Enchanté. Very good. Amazing. Your French is amazing. Vous parlez très bien français. C'est super. Let's give a try to this one. Excusez-moi. Very good. Excusez-moi. Wow. You speak amazing French. Excusez-moi. Excusez-moi. Very good. This one is hard. Excuse, but you can pronounce it very well. I'm really glad. Excusez-moi. Very good job. How to introduce yourself? Do you know this one? Comment tu t'appelles? Good. While she answering, qu'est-ce qu'elle répond? Je m'appelle Suzanne. Very good. Je m'appelle Suzanne. How about this one? Comment vous appelez-vous? Very good. Comment vous appelez-vous? I guess you understood. It's both the same question. Comment tu t'appelles? Comment vous appelez-vous? It's the same question asked differently, more politely or in a more friendly way. But it's the same question. What is your name? Translation is a little bit weird. It's not really what is your name. Is how do people call you? How do you call yourself? It's weird. It's not like English. Whatever. That's a nice question to know. Tu es d'où? Yeah. What does it mean? Where are you? Where are you from? Very good. Where are you? Very good. If we take a look, it means you are from where? Where are you from? Tu es de où? Tu es d'où? Very good. What would you answer? Je suis de Birmanie. Very good. Exactly. Je suis de Birmanie. I am from Myanmar. You can also say, if you want, you can use je viens de Birmanie. I come from Myanmar. It works as well. It's another possibility. Je viens de Birmanie. I come from Myanmar. I am from Myanmar. It's the same. This one, how do you pronounce it? Vous êtes d'où? Yeah. Very good. Very, very good. Same question one more time. Polite way, friendly way. Just make sure you pronounce correctly. Because if you write vous êtes où, that means where are you? If you write vous êtes d'où, sorry, that means where are you from? You have to pronounce well. Vous êtes d'où? Where are you from?
Anyway, you got it very well. Now, how to speak about your age. If you have some questions, you stop me, okay? If you want further information, let me know. Your age now. Age in French is âge. Let's pronounce this one. Quel âge as-tu? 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 Very good. Quel âge as-tu? And what can you answer? J'ai 18 ans. Is we J'ai don't. 18 ans. Some people here speak French because this one is pretty hard to know. Yeah, that's 18. 18. J'ai 18 ans. And you make a liaison, exactly. J'ai 18 ans. J'ai 18 ans. We don't see the letter T, but we can hear the letter T. J'ai 18 ans. How about this one? Quel âge avez-vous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 ? Very good, exactly. Quel âge avez-vous? Same question. How old are you? Polite form. Now, où habites-tu? What does it mean? Where do you live? Where do you live? Where do you live? Exactly. Où habites-tu? Or, où habitez-vous? Same question one more time. What is the answer? J'habite à Yangon. Exactly. Hey, do you know the French name of Yangon? To foreigners like me, if you say Yangon, we understand. But what is the French name of Yangon? Do you know it? You ne sais pas. Exactly. It's like this with the R, Rangoon. Oh my God. Normally in the dictionary or on TV or official things, we pronounce it Rangoon with letter R. One more time. Rangoon. But mostly foreigners, people around the world, journalists, they say Yangon, even in French. Very nice. You have culture. That's great. How about this one? Very helpful. You have to know this one. It's important. Tu parles anglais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 . Yeah, exactly. Tu parles anglais? Tu parles anglais. Yeah. Okay. And now a tricky question. How do you ask this question politely? You want to ask it to someone you do not know. How do you ask this question politely? This is a friendly way of speaking. Now let's say you meet someone in the subway. Vous parlez anglais? Vous parlez anglais? Vous parlez anglais? Tu parles. That becomes vous parlez. Je parle. Hop. Vous. Tu parles, vous parlez, friendly form, polite form. Vous parlez anglais? Tu parles anglais? Yeah. Very good. Anglais is, of course, English. How about this one? The answer? Oui, je parle anglais et français. Very good. Yeah, I speak English and French. Very good. Well, if you go to France, this one is not helpful because people in France mostly speak French. But in Myanmar, that's great to know. Parlez-vous français? Do you speak French? Can I hear you pronounce it? Parlez-vous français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 ? Very good. Very, very good. Ah, it was the last one.
Well, I guess that is for today because it's kind of a bit late and Is it? I guess it Excuse is. me, sir. Mm-hmm. Oh, how can I practice for pronunciation and spelling? Alone. I mean the best way, yeah. Me, when I learned Spanish a long time ago, I practiced alone, just alone in my bed, you know, and you do it over and over, and you train your mouth and your muscles to articulate and speak French. Thanks, Jay. In How the about meantime, spelling? Yeah. spelling, you can practice at home as well. Spelling is not so important. Nowadays, with, you know, cell phones and everything, spelling is not so important. Pronunciation is, for sure. Reading is, spelling. Ask your teacher, but otherwise, at home alone, you can already do a lot. That's for sure. Thank you, teacher. Alors, French nation bird. I don't want to pronounce it. It's coq. C-O-Q. Coq. It's a rooster in French, but it looks like some terrible. Anyway, coq. It's not a really nice symbol, but that's a national bird in France. I got a question over here. Do self-study, okay? Do self-study, do that. 5 minutes every day, okay, do it. If you have difficulties, if you want to go faster, you need a teacher, but keep on learning, okay? You can learn a little bit on your own. Having a teacher is a good support as well. But on your own, it's good to practice. This one, the French breakfast, I'm a baker, so I do some every day. It's a croissant. Croissant. The hardest word to pronounce? Not so sure. I don't know. I will think about it and I will tell Sayama Yomieche when I have an idea. French, Italian, Spanish, very similar. The three are Latin languages, okay? I can understand Italian a little bit. I never learned Italian, okay? Very similar. Italian, very easy for reading. Spanish, not so easy. They speak fast, but very easy for reading as well. I don't know. I would say Italian, but I don't know. It depends on speaking, listening, etc. Yeah, good recommendation. When you are at school, when you are 3 years old, first you learn how to speak at school, right? And later on you learn how to write. That works. It's possible. But you have to be able to read a little bit. My favorite province of France, mine, it's Brittany, Northwest. Nice one. Yeah, I've gone to Paris like twice a year. I don't like it. I really don't like it. This one, serrurerie. Serrurerie. Super hard. Serrurerie. Sayama Yomiche, you let me know if you want to guide the lesson, okay? Because you are the boss here. Otherwise, I think we should let Gautier go because he is kind of a bit tired. He has been walking a lot lately, so I think we should let him rest a bit. So we will have other webinars and events in the future. So of course he will be there again. So you can keep your questions for now, and then you can ask him later. Sure. You can ask. I don't go much on Facebook, but you can ask on the page. And I don't know. I will try to take a look. Okay.
Thank you, everyone. Okay, so Cesu de mare. Merci beaucoup. See you later, maybe on Facebook, on WhatsApp, or I don't know, in France. Why not? Have a good evening. Bonne soirée. Merci beaucoup, Gautier. Right. Avec plaisir. My pleasure. My real pleasure. Have a good night, everyone. Now it's late in Myanmar, I guess. Good night, Rishi. No, Tata. it's still 9. It's still Good night, 9. sir. Good night. Thank you, sir. Thank you. Bonne nuit. vocabulary အတွက်က teacher လုပ်ပေးထားတဲ့စာအုပ်ရှိရဲ့ teacher တင်ထားပေးဘူးရယ် teacher ရဲ့လေဟိုမှာဝင်ကြည့်လို့ရရဲ့ teacher ရဲ့ Facebook YWH လေအဲ့ Facebook page တွေဝင်လိုက်အပေါ်မှာ blog လေး share website ညမှာ blog လေးတင်ထားရဲ့အဲ့ blog တွေကိုဝင်လိုက်အဲ့မှာ PDF တွေအများကြီးပဲတင်ထားရဲ့အဲ့ထဲမှာ teacher ရဲ့ vocabulary လည်းပါတယ်မြန်မာလိုနဲ့တွဲပြီးထားတာတချို့အတန်ထွက်တွေကတော့မြန်မာလိုပါအတန်ထွက်ရေးပေးထားတယ်တချို့ဟာတွေတော့မပါဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တော်တော်များများမြန်မာလိုအတန်ထွက်ပါတယ်ထင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ထဲမှာဝင်ကြည့်လို့ရပြီအဲ့ထဲမှာ vocabulary စာအုပ်တွေ grammar စာအုပ်တွေချက်တင်ပေးထားတယ်ဆိုတော့အဲ့ blog တွေကိုဝင်ပြီးအကုန်လုံး download ဆွဲလို့ရတယ်နော်နောက်တစ်ခုကလေဟိုGautier လည်းပြောပြီးတော့ပါပြီရဲ့အတန်ထွက်ပြင်သစ်လို့ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့အတန်ထွက်လေးကို recommend အောင်ဖြစ်နည်းနည်းထပ်ပြီးတော့ပြောပြချင်တာရဲ့အတန်ထွက်ကိုထွက်တော့မယ်ဆိုရင်သူလည်းထွက်ပြတော့ပါလေချောင်းเนี่ย vibrate တန်ထွက်ရမယ်ဆိုတာဒါပေမဲ့ vibrate တန်ထွက်တော့မယ်ဆိုတချို့မြန်မာကနည်းနည်းဖြစ်မနေဘူးမဖြစ်နေတဲ့ခါကျတော့ထွက်တဲ့ခါကျအတန်ကဟိုဘယ်ပြောထွက်မလာဘူးကွာထွက်တယ်ကိုကစူးစမ်းပြီးထွက်နေတာထွက်မလာဘူးဆိုတော့အတန်မျိုးဖြစ်နေတာဆိုတော့ဒီချက်ဟိုကိုပါကို practice လုပ်ရင်တော့နောက်ပိုင်းထွက်တတ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ practice လုပ်တော့မယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့လေချောင်းတွေကနေလေကိုပြန်ထုတ်လေချောင်းတွေကနေလေကိုပြန်ထုတ်လိုက်အဲ့ခါကျရင်နောက်ပိုင်းကျရသွားလိမ့်မယ်စထုတ်ခစားဆိုရင်အတန်ကခတန်လို့နောက်ဘာတမ်းမပါမလား teacher ဆိုအခုထွက်လိုက်တယ်ဆို vibrate တန်ပါလာကွာဒါပေမဲ့အခုမှစထွက်တဲ့သူတွေကကန်ကောင်းရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့အတန်ကိုကပါရမီပါလာရဲဆိုတော့ပြန်ထွက်လိုက်ပဲအဲ့ဒီတက်ပါရမီတာမပါဘူးဆိုရင်တော့လေ့ကျင့်မှရမယ်ပေါ့နော်လေ့ကျင့်မယ်ဆိုရင်အဲ့မှာထွက်ကြည့်နောက်ပိုင်းထွက်ပါညာရလာလိမ့်မယ်အဲ့ဆို teacher ကျောင်းသားတွေဆိုရင်လေဟိုအကုန်လုံးကလေ teacher ဆိုရင်အဲ့ရဲ့အတန်ကိုဘယ်လောက်မှတေချာထွက်တတ်တာလဲဆိုတော့ chair final year ပြီးသွားကမှရဲ့အတန်ကိုလုံးဝမှန်အောင်ထွက်နိုင်တာဆိုတော့ဟိုဒါပေမဲ့လေဒါ teacher ကတေချာမလေးကျင်တာလည်းပါမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ teacher စီကကျောင်းသားတွေဆိုရင်တချို့တွေဆိုရင်တလားလောက်နေတော့အတန်ကောင်းကောင်းထွက်တတ်သွားတယ်ဒါအဓိကကွာဟိုလေးကျင့်မှုပဲလို့ရအားနေအချိန်တိုင်းထွက်ကြည့်လိုက်ကွာအဲ့အတန်ထွက်ကိုဆိုတော့နောက်ပိုင်းကျရင်အဲ့အတန်ရလာလိမ့်မယ်ကျောင်းသားတွေမှာခဏလေးနဲ့ရရတဲ့သူတွေလည်းရှိရဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးထွက်ကြည့်အဓိကကျတော့6ဟန်လိုက်တဲ့ခါကျရင်အပြင်ကိုလေပြန်ထုတ်တယ်လေအဲ့လိုဟာမျိုးအတန်ထွက်နော်ဟိုကိုမရအောင်ဆိုလို့လဲစိတ်မညစ်နဲ့ပေါ့နော်လူတိုင်းကတော့အစပိုင်းမရကြအောင်နောက်ပိုင်းကျရင်တော့ရသွားလိမ့်မယ်နောက် J နဲ့ G ရဲ့အတန်ထွက်ကကြတော့ဘယ်လိုသွားရလဲဆိုတော့မြန်မာတန်ရေရီကိုမှဘယ်လိုမျိုးထွက်လိုက်လဲဆိုတော့သွားစီပြီးတော့သွားကြရလေပြန်ထွက်တဲ့အတန်မျိုး J အဲ့အတန်ထွက်ရဖို့အတွက်ကိုအရင်ဆုံးဘာလို့ကြည့်မလဲဆိုရင်အဲ့ဒါကိုစမ်းကြည့်ပြီးတော့ရင်အဲ့ဒါအတန်ကိုထွက်တတ်သွားပြီဆိုရင်ရေလို့ထွက်ကြည့်အဲ့ဒါဆိုအတန်ထွက်ရသွားလိမ့်မယ်ဆိုတော့ now you ရဲ့အတန်ထွက်ကိုဆရာGautierလည်းပြောသွားပါတယ် you ကိုထွက်မယ်ဆိုနှက်ခမ်းကအဓိကပဲနှက်ခမ်းကိုစုထားရမယ် O ပုံသဏ္ဍာန်ရှိရမယ်နှက်ခမ်း O ပုံသဏ္ဍာန်ဖြစ်နေအတန်ထွက်အမှန်ထွက်လာလိမ့်မယ်နှက်ခမ်းက O ပုံသဏ္ဍာန်မရှိဘူးဆိုအတန်ထွက်ကလုံးဝမှားလိမ့်ဆိုတော့ထွက်မယ်ဆိုရင် အဲ့မှာကျောင်းသားတွေကဘာမှားတယ်လဲဆိုတော့ you တိလားတိချက်အတန်ထွက်မတူ you တိလားအတန်ကွဲထွက်သွား you ဆိုတဲ့ဘက်ကိုသွားရကွာတကယ် ရဲ့အတန်ကလေချောင်းလေးကနေလာတာ နှက်ခမ်း O ပုံသဏ္ဍာန်ရှိရနော်ဆိုတော့အဲ့ tip လေးနဲ့မှတ်ပြီးတော့လုပ်လို့ရပါတယ်